Reit te, felly dyma i chi grŵp Myfi. Mae yna lot o waliau yn y byd. Wal fawr China. Y wal na efo'r graffiti cofiwch Dryweryn arni hi. A wal Berlin. Ond y wal liwgar yma ydy pob dim i mi. O nefoedd i fi ydy ei gweld hi. Uffern i fi ydy gorfod gadael heb brynu dim byd. Beth? Hond i wal y trainers. Ar y par mwyaf cool dwi rioed i gweld. Yr Adidas ZX 1 miliwn. Ti'n gwybod bod ymhyblydd i cyn fy hir, dwyt? Yn dwdl, a ti'n gofyn am y Nike Air Turbo Pegasus di melyn na. Dyna ni'n gobeithio i gael. Mae mam di deud bod nhw'n rhy ddrud rwan. Beth am i ti gynnig talu am eu hanner nhw? Sgyn i'n pres na gos. Pres pen blwydd? Na, dim llawer. Ffeindia job fel sydd gen i. Os bas y ti'n gweithio am dy bres, bas y ti ddim eisiau wario ar yw trainers rhedeg gwirion. Ti'n lwcus fyr y sied wy'n arth yma lle ti'n byw. Fe ti'n ei gael bob awr? Tair pint a 90 ceiniog. Hynny'n reit da. Rhywbeth tebyg mae Lisa'n i gael yn y caffi. Ac mae hi'n gorfod golchi llestri a flicio tatws a phethau felly o hyd. Dyna beth chi'n neud os chi'n gweithio mewn caffi yda'r clown? Mae yn anodd hal pres pan ydych chi'n gorfod dod i'r ysgol bob dydd. Mae gen i sy'n ddim sut i'n neud pres. Sut? Wel, meddyliwch. Pa bres ydyn ni'n ei gael bob dydd? Boes bach, o'n i'n gwybod eich bod chi'n hyll, ond o'n i ddim yn gwybod eich bod chi'n hollol dwp hefyd. Meddyliwch. Pa bres ydyn ni'n ei gael bob dydd? Pres cinio? Genius. Mae pres cinio i brynu cinio. Yndi siŵr, ond dyna'n incwm cyson ni. Da, incwm cyson? Beth wyt ti nawr? Reol o'r banc? Mae'n rhaid i mi gael cinio. Fyswn ni bron a llwgi os faswn ni'n mynd heb ginio. Ond mi fasa ti'n cael cinio, paid a ffoi ni. Ti fasa gwneud cinio dy hun yn noson gynt. Be? Gwneud brechdan slei i ni'n hunain bob nos a ffeindio a prynu cinio gyda'r pres cinio. Yn union, erbyn diwedd y tymor, mi fasa gen i ni digon o bres i brynu par o ZX's bob un. Wel, beth ydych chi feddwl? Cinio ysgol bob dydd i fi. Dwi'n tyfu, a dwi ddim eisiau byw ar ryw frdriwsion a hanner ben nana i ginio bob dydd. Tatws a grefi i fi. Reit, well i ni gychwyn arni fori. Amdani, da ni am fod yn gyfoethog. Dwi isio bwyd. Lle mae dy frechdan di? Dwi ddim bara ar ôl y tŷ neithiwr. Does gen i naeth yn digon i rannu gyda ti, sori. Na, mae'n iawn. Gas gen i'r pethau rai fita yma. Mae fel bwyta cardboard. Ti fod i gael rhywbeth arnyn nhw, yn dwyt? Caws neu rhywbeth y de? Mi fasa'n syniad i ni gael rhywbeth wrth gefn am ddyddio fel hyn. Aros ar ôl am chydig. Pam? Dwi'n ôl potyn o uwd yn barod at wedyn. Be? Ti di prynu potyn o uwd? Dwi di prynu poti ar peth. Rhyn nhw bron yn cael eu lluchio. Ges nhw am hanner pris. 10 potyn, bargen. Dwi di cuddio nhw'n y to fyny fanna. Mae'n rhaid bod yna le gwell i'w cuddio nhw, os gawn ni'n dal. Hyn di'r lle gorau, gawn ni ddim i dal. Iawn, mae'n glir. Dwi wedi wrthau'n syth bin os oes yna rhywun yn dod. Iawn siŵr. Psst, hei, a beth ydych chi'ch yn gwneud yn dili dalio fan yma? Meddwl tybed os oes yna rip ysgol blwyddyn nesaf mis. Trip ysgol? Aros i ni gael yr un eleni o'r ffordd gyntaf ia. Allan yma rwan, dim lanwch. Wihiw! Agos fanna. Trip ysgol. Sa'n well a ti di gofyn i gael gweld yr eiddo coll. Deud o fod wedi colli shorts neu rhywbeth. Ti'n iawn. Ond we wnes sy'n reit dau feddwl yn sydyn rhywbeth. Do, nes i ddim di glywed dyn dweud dim byd. Ro'n i'n sial cuddio potyn o uwd oedd wedi dod lawr o'r awyr am ryw reswm yn dôn. Jobyn reit David. Diolch i ti.